Prijatelji, pozdravljam vas! Danas ću vam pokazati recept za najbolju prihranu za krastavce koji će vam omogućiti da ih berete na kante. Ali to nije sve. Također ćemo vam pokazati način kako da ih zaštitite od bolesti. Ostanite s nama do kraja videa jer ćemo otkriti specijalni tajni sastojak koji će vašim krastavcima dati nevjerovatan podsticaj. Dragi prijatelji, kako biste vidjeli svaki naš novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam na tome, pa idemo odmah na video. U ovom videu prvo ćemo govoriti o važnosti pravilne prihrane i kako ona direktno utiče na kvalitet i količinu vašeg uroda. Zatim ćemo preći na metode zaštite krastavaca od najčešćih bolesti. Na kraju otkrićemo vam tajnu formulu koja uključuje jedan neobični sastojak koji je odličan za krastavce. Kada govorimo o prihrani za krastavce, ključno je obezbijediti im sve potrebne hranjive materije za zdrav rast i obilan rod. Najvažniji elementi su azot, fosfor i kalijum, ali ne smijemo zaboraviti ni mikronutrijente poput magnezijuma i kalcijuma. Redovno prihranjivanje prirodnim đubrevima kao što su kompost i stajsko đubrivo daje odlične rezultate. Međutim, postoji jedan tajni sastojak koji može dramatično poboljšati rast vaših krastavaca. Suvi kvasac. Da, dobro ste čuli. Suvi kvasac je bogat hranjivim materijama koji stimulišu rast biljaka. Sada, prije nego što otkrijemo tajni recept, hajde da se pozabavimo zaštitom krastavaca od bolesti. Najčešće bolesti koje napadaju krastavce su pepelnica, plemenjača i mozaik virus. Preventivne mjere uključuju pravilno zalijevanje, dobru cirkulaciju vazduha i korištenje prirodnih fungicida. Međutim, naš tajni sastojak, čaj od kamilice, može biti izuzetno efikasan u prevenciji i tretmanu ovih bolesti. Kamilica ima prirodna antibakterijska i antifungalna svojstva koja pomažu u očuvanju zdravlja biljaka. I konačno, vrijeme je da otkrijemo formulu koja će vašim krastavcima dati neophodan podsticaj. Evo šta ćete uraditi. Uzmite 10 grama suvog kvasca i rastvorite ga u litru tople vode. Ostavite rastvor da odstoji 24 sata kako bi se kvasac dobro aktivirao. Napravite čaj od kamilice koristeći 2 do 3 kesice čaja na litru vode. Pustite da se čaj ohladi. Kada su oba rastvora spremna, pomiješajte ih u jednakim dijelovima i koristite ovaj rastvor za zalivanje krastavca jednom nedeljno. Suvi kvasac je bogat vitaminima B grupe, proteinima i aminokiselinama koje pospješuju rast i razvoj biljaka. Pomaže u poboljšavanju mikrobiološke aktivnosti u tlu, što rezultira zdravijim i jačim biljkama. Čaj od kamilice s druge strane pomaže u prevenciji bolesti zahvaljujući svojim prirodnim antibakterijskim i antifungalnim svojstvima. Također pomaže u smirivanju stresa biljaka i poboljšava njihov imunitet. Uz ovu formulu vaši krastavci će biti zdraviji i produktivniji nego ikad. Dragi prijatelji, pošaljite ovaj video i vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam puno na tome. Prijatelji, pozdravljam vas! Danas ćemo razgovarati o najboljoj prihrani za krastavce koja će učiniti da rastu brže, čak i preko noći, tako da ih možete brati na kante. Također ćemo otkriti kako zaštititi krastavce od bolesti. Na kraju videa otkrit ćemo poseban recept za organsku prihranu koja će vašim krastavcima pružiti sve što im je potrebno. Ostanite sa nama kako biste saznali zašto je ovaj recept tako efikasan i kako tačno djeluje. Dragi prijatelji, pretplatite se na naš kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam puno na tome. Da li ste znali da su krastavci među najstarijim uzgajanim povrćem na svijetu? Ljudi ih uzgajaju više od 3000 godina. Krastavci su također poznati po svojim hidratantnim svojstvima zbog visokog sadržaja vode, što ih čini odličnim za osvježenje tokom vrelih ljetnih dana. Osim toga sadrže vitamine K i C koji su važni za zdravlje kostiju i imunitet.
Sada, hajde da pričamo o tome kako da vašim krastavcima obezbijedite najbolju prihranu za brži rast i visok prinos. Da biste postigli maksimalan prinos, važno je da im obezbijedite dovoljno hranjivih materija. Ključne komponente za uspješan rast krastavaca uključuju kompost. On poboljšava strukturu tla i obezbjeđuje esencijalne hranjive materije. Stajnjak, prirodni izvor azota, fosfora i kalijuma koji su ključni za rast i razvoj biljaka. Organski dodaci, kao što su huminske kiseline koje pomažu u apsorpciji hranjivih materija. Da biste podstakli brži rast krastavaca, ove ključne savjete morate znati. Krastavcima je potrebno najmanje 6 do 8 sati sunčeve svjetlosti dnevno. Redovno zalijevanje je ključno, ali pazite da ne pretjerate jer previše vlage može dovesti do truljenja korijena. Idealna temperatura za rast krastavaca je između 20 do 30 stepeni Celzijusa. Redovna prihrana biljkama daje odličnu energiju za brži rast. Zaštita krastavaca od bolesti je ključna za dobar prinos. Evo vam nekoliko važnih savjeta. Izbjegavajte sadnju krastavaca na isto mjesto svake godine kako biste smanjili rizik od bolesti. Koristite otporno sjeme na bolesti. Zalivajte biljke ujutro kako bi listovi imali vremena da se osuše tokom dana, čime se smanjuje rizik od gljivičnih oboljenja. Napravite organski fungicid kao što je rastvor mlijeka i sode bikarbone o kojem ćemo više reći upravo sada. Dakle, sada trenutak koji ste svi čekali, tajni recept za organsku prihranu koji će vašim krastavcima omogućiti brži rast i zaštitu od bolesti. Ovaj jednostavan recept sadrži 3 sastojka. 200 ml mlijeka. Mlijeko sadrži korisne enzime i aminokiseline koje pomažu u jačanju biljaka i sprječavanju gljivičnih infekcija. 1 kašika sode bikarbone. Soda bikarbona djeluje kao prirodni fungicid, pomažući u zaštiti biljaka od gljivičnih bolesti. 2 litre vode. Voda osigurava da se rastvor ravnomjerno rasporedi po biljkama. Pomiješajte ova 3 sastojka. Dobijeni rastvor koristite za prskanje krastavaca jednom nedeljno. Ovaj jednostavan organski rastvor ne samo da poboljšava zdravlje vaših krastavaca, već i podstiče njihov brži rast, omogućujući vam da berete plodove na kante. Dragi prijatelji, pošaljite ovaj video i vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam puno na tome. Ovo je najjednostavniji i najjeftiniji repelent od sastojaka koje ima svaka kuhinja, a koji će pomoći da se odmah riješite smrdi buba. Smrdljive bube su jedna od najdosadnijih štetočina koja napada naše domove zajedno sa žoharima, voćnim mušicama i komaricima. Iako može izgledati kao da se ove štetočine pojavljuju nijotkuda, one vole voće, posebno zrelo voće. A ako imate u vašem domu zdjele sa voćem, obratite pažnju. Nažalost, i vrtlarima smrdljive bube prave velike probleme. Oni napadaju razne biljke, uključujući cvjetove, pupoljke, voće ili povrće, pa čak i orašaste plodove, tako da su velike šanse da vaš vrt sadrži neku floru od interesa. Ovi insekti vole toplinu i sunčevu svjetlost. Zato napravite ovaj prirodni repelent koji možete direktno prskati štetočine ili poprskajte ulaz oko vrata ili prozora. 1 šolja vode. Pola šolje sirćeta i 1/4 šolje deterdženta za suđe. Sve dobro izmiješajte, sipajte u bocu sa raspršivačem. Na ovaj brz i jednostavan način napravili smo prirodni repelent koji će vam biti od pomoći. Dragi prijatelji, podijelite ovaj video i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Pozdravljam vas do novog videa.